Ҫӗннине тӑваҫҫӗ, кивви ҫинчен те манмаҫҫӗ. Чӑваш Енре М12 трассӑна сарнӑ тапхӑрта аркатнӑ ҫулсене юсама тытӑннӑ. Канаш хулинче ӗҫсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра Йӗпреҫ, Тӑвай, Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав муниципаллӑ округӗсенче те ку енпе вӑй хума пуҫлӗҫ. Йӗркене пӑсакан йывӑр тиевлӗ транспорта куҫса ҫӳреме чарас тӗллевпе ҫулсем ҫинче тӗрӗслев пункчӗсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсем мӗнлерех ӗҫленине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Пӑрачкав салине кӗрекен ҫул ҫинче ятарлӑ паллӑ пур. Тӗрӗслевҫӗсем те кунтах тӑраҫҫӗ. Ку ахальтен мар. Шӑпах ял ҫывӑхӗнче хӑйӑр чавса кӑларакан вырӑн йӗркеленӗ. Унта пухакан хатӗре пысӑк тиевлӗ машинӑсем Чулхула облаҫне М-12 трассӑна тума илсе каяҫҫӗ. Анчах вӑхӑта перекетленипе-ши е ытти сӑлтава пула-ши водительсен прицепӗ ирӗк паракан виҫе йӗркинчен икӗ хут та пысӑкрах пулкалать. Темиҫе тонна таякан йывӑрӑша ҫулсем тӳсеймеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе тӗрӗслев пункчӗ вырнаҫтарнӑ та вӑл икӗ талӑк ӗҫлӗ. Специалистсем М-12 трассӑна тума хутшӑнакан транспорта ҫеҫ мар, ытти йывӑр тиевлӗ автомобильсене те тӗрӗслеҫҫӗ. Енчен те машина ҫирӗплетнӗ йӗркене тивӗҫтермест пулсан руль умне ларакан мар, йывӑр тиевлӗ транспорт хуҫи явап тытать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫленӗ тапхӑрта тӗрӗслев пункчӗ ҫывӑхӗнче Чулхула облаҫне каякан пӗр тиевлӗ машина та курӑнмарӗ. Вӗсене ҫул хӗрринчи апатлану вырӑнӗнче сӑнама пулчӗ. Те канма чарӑннӑ, те штраф илесрен шикленеҫҫӗ. Хӑйӑр тата ытти юсав хатӗрне турттарнине пула республикӑра 220 ҫухрӑма яхӑн ҫул арканнӑ. Вӗсен пӗр пайне смета проекчӗн укҫипе йӗркене кӗртӗҫ. Ҫак ыйтӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та тимлӗхре тытать. Эпир кӑҫал вот ҫак М-12 трассине ноябрьте пӗтермелле. Вот августранпа пирӗн уже вот ҫак техника ҫӳреме пӑрахмалла. Эпир тӳрех ӗнтӗ ҫак ҫулсене юсама пуҫламалла. Кӑҫал сахалтан та 40 километрне туса пӗтермелле. Самый ваннӑ ҫулсене. Каран малалла каятпӑр. Генераллӑ подрядчиксемпе килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Строительство вӑхӑтӗнче арканнӑ ҫулсене вӗсем йӗркене кӗртме тивӗҫ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Осипов. Пӑрачкав тӑрӑхӗнчен эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.